So seo our pátrún bhí 1 2 3 4 5 cipín. So sin é an céad uimhir. Tí hain sin 5, céad terma. Terma dó. So none of the dó we have 1 2 3 4 5 6 7. Tí 3. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. So svedling eáil an seo go héasca 5 grí 7 mór dó, 7 grí 9 mór dó. Seans má sin go méid tí 4 chum na 11 sin mór dó eile. Feicimid an seo. Okay, so can you haint bhí 1 cépín an seo 2 cín sin cuirmisteach 3 cín. So bhí 1 2 3 1 2 3 4. Agus an sin 2 cín ag gach taobh. Okay, so céhéad cipín a bheith I bátrún a 5, so tá sé éasca glóir sin eáil go bhfuil tí 5 chuna bheith mór dó ó tí 4, so sin 30. Feig sláinn don líon cipín san int pátrún, so a rís tá man ag déáil le seicamh comhreis an seo, so seicamh líneach. So tá TN, tá mid chun tosnú amach le tríal hain. Ag tosnú amach just ag úsáid an uimhir seo, dó. So dó fá n sin trí le hain. Buna mit trí las. An bhfuil tí hain chum na dó fá hain. No, níl sé. Bhfuil tí dó chum na dó fá dó sin 4. Níl sé. So is é an difriocht idir tí hain chum na dó agus an fíorceang ná caithimid mór 3 chur leis. But feicimid ar tí dó rís. Former tí dó chum na 4, but no caithimid dalsús 3 rís chun an fíorceang áil. So déanamid inis. Déanamid 3 le dó. So níl sé sin I gceart. So trílamid a rí sé, 3 le dó. Feicimid ar TN. Fós támid chun an dó seo chamad dó in, but támid chun mód 3 a chur leis. So buine 3 las tí hain. Bhfuil tí hain chum na dó fá hain mód 3. Sin dó mód 3, which is a 5. Buine a gceart, tá. Buine 3 a rís den as tí dó, just chuna bheith cinnte fí. Dó fá dó mód 3, sin 4 mód 3, agus sin 7. So támid I gceart. Sin 7 an seo. So tá TN chum le dó in mód 3. So tosnig leis an céad difriocht. An uimhir seo. An sin déin compóid. Cén pátrún a úsáideann 5 hain cipín. So tá is agin gohfuil an nth terma chum le dó in mód 3. Agus sin chum le 5, 7, 9, 11, etc. etc. Beg sé chum le 5 hain am éigen. Cána méid sé sin, chum le 5 hain mar buine 3 las é seo. Cuirmid lúda 3 le gach taobh, an sin feimid dar 8 chum le dó in, agus ceann siad sin amach. An sin run gach taobh ar dó, mar is gná san algébar, agus feimid in chum le 4. So is é an freagra nó an 4 pátrún. An áid 4. Okay? Tí 4. It's really screw. Okay, so nish an cé ceiste le. Seo pátrún eile rinne gas cipíní, céhéad cipín a bheith pátrún a 4. So rinne mé pátrún 4 an seo. So we had 1 2 3 4 5 6 an seo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 an seo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. So beidir gur féidir leat smíanamh 6 11 16 fehén tá méid ag déanamh pile fi horm. Dimime check. 1 2 3 4 5 6 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 fehén tá méid ag ceart. So freagra fehén. Ceir an rial terma
go terma den pátrún. So tá si ag géireáil amach cad é TN. So mar is gná feicimid cadíon de friocht idir gach terma. Tá sé mód a cúig. Mód a cúig. Mód a cúig. Ok, so tá an céad de friocht cáitham le cúig. So bunaid tríal as cúig in cáitham le cúig fáithín, which is a cúig. Tí dó bheag sé cúig fádó, which is a 10. Agus feicimid ar sin. Níl sé seo com le cúig, níl sé sin com le 10, but táid just hain as. So déon compráid idir cúig agus sé, agus is cin gháling mód a hain a chuir leis. Idir 10 agus hain de gháling mód a hain a chuir leis. So níos táid ábalta a rá tríle dó. Tá TN, níl sé cáitham le cúig in, tá sé cáitham le cúig in mód a hain. So tá T hain cáitham le cúig fáithín mód a hain, which is cúig mód a hain agus sin sé. Fecinn sé sin I gceartún. Bunaid tríal eile as cúig as tídó. So bheag sé ag leanúd ó formula, bheag sé cúig fá dó mód a hain, which is 10 mód a hain, which is a haindeag. So fecinn sé sin I gceart. Come on. So sfeidling rá goil TN cáitham le cúig in mód a hain. TN cáitham le cúig in mód a hain. Inis, céimhéad cipín a bheith san nth pátrún. Agus ní liscin cad é in, so just is féidir rá beag cúig in mód a hain cipín. Cén pátrún a úsáidig seasca sé cipín glan. So tá iscin tí cén ceann ní liscin úsáideach seasca sé. So tá iscin ben. Go féidir rá beag TN cáitham le cúig in mód a hain agus sin seasca sé. So cúig in mód a hain sé sin cáitham le seasca. So inis tá go hain ó gach taobh mas gnáasar al géibear agus tá cúig in cáitham le seasca cúig. Ráin gach taobh ar cúig chun fáil réig leis an cúig in agus bíon in cáitham le 30. Cúig isteach sé uairún, cúig isteach cúig déag 3. So, an pátrún úsáideach seasca sé cipín ná pátrún a 30. Agus an ceann déarnach, an úsáideach aon pátrún 8 cipín glan. Well, má úsáin sé chuir cúig in mód a hain cáitham le 8 agus feic. So cúig in bheag sé cáitham le 8 seacht, ráin gach taobh ar cúig, agus an sin bhíon in cáitham le cúig isteach 8, ó bháin cúig isteach 3 seacht, seacht agus dó ar cúig fága. So dearann siad go bhfuil an seachtú agus dá cúigú nó 17.4 áit. No, onid. A úsáideach 8 cipín. So an ceartún rá go bhfuil 17.4 áit. Seo an céad tar onid nó áit seo an 10 ceann, seo an 3 ceann, seo an 4 ceann. An déananig sé si céal 17.4 áit a bheith nó 17.4 onid. No, ní déanann sé aon céal. So ní úsáideach